Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min akhwafi ma lan iku sing ngasake luwe wetine bareng yukhafu kang den weteni minhu saking ma ala sahibihi ing atase kang duweni ma apa suul khatimati suul khatimah al bid'atu ta bid'ah fitini dalam agama wa kadzalika lan iku kaya mungkul ni ma idmaru syaki utawi nyimpen kemamangan fillah ing dalam Allah wa rasulihi lan utusani Allah wal yaumil akhir lan dino akhir wal yahdar mongko becik wedi sapa al muslimu muslim min dalika saya mungkon ini kabeh waya terhadiri kelawan kato-kato ke wedi wala asimalan orang kang reksa iku maujud min amrillahi saking keputusane Allah illa man kejaba wong rahimah kang welas sapa Allah. Allahumma tu Allah ya arhamar rahimin welas-welase kang padha welas nasaluka nyuwun kita ing panjenengan binuri wajhika kelawan nuri dat panjenengan al-karimi kang mulya anta tawafana yento mejahi panjenengan ing kita mundut panjenengan ing kita muslimina hari padha Islam kabeh wan tulihikona yento nutudaken panjenengan ing kita bisolihina kelan pira-pira wong saleh bi afiyatin ing dalam keselamatan ya rabbal alamin. Wa min akhwafi ma yukhafu minhu ala sahibi su'ul khatimati al-bid'atu fiddin. Termasuk hal sing ditakutkan menjadi sebab su'ul khatimah ya, termasuk hal sing dikhawatirno menjadi sebab su'ul khatimah bagi seseorang adalah al-bid'atu fiddin, ngelakoni perkara bid'ah. Tak baleni mana ya. Termasuk hal sing dikuatirno ndadekno sebabe su'ul khatimah iku adalah ngelakoni bid'ah. Nah, urusan bid'ah iki urusan sing gak mari-mari. Mulai bayen sampai saiki sampai dino kiamat urusan bid'ah iku gak mari-mari. Perselisihane uang tentang bid'ah. Apa bid'ah iku? Bid'ah iku dawe Imam Nawawi ya, noni syarah Muslim. Bid'ah iku ngelakoni perkara min ghairi misalin sabak, ma yu'malu min ghairi ala ghairi misalin sabak. Jadi bid'ah itu adalah melakukan hal yang tidak ada contohnya sebelumnya. Bid'ah itu adalah melakukan hal yang tidak ada contoh sebelumnya. Iku secara bahasa nguniku bid'ah iku. Bid'ah iku melakukan atau mengerjakan perkara sing tidak ada sebelumnya. Iku bid'ah secara bahasa. Nah, bid'ah iku jadi Imam Nawawi ngene syarah Muslim, bid'ah iku ono 5 warnani. Bid'ah iku ono 5 warnani. Siji bid'atun wajibah. Bid'ah wajib dikerjakan. Bid'ah
Dalam pengertian zaman Kanjeng Nabi gak ono, tapi wajib dikerjakan. Apa contohnya? Contohnya adalah menghimpun Al-Quran dalam satu buku. Paham Darek? Menghimpun Al-Quran dalam satu buku, dalam satu mushaf, koyok sing sampean waca saiki. Zaman Kanjeng Nabi biyen gak ono. Zaman Kanjeng Nabi biyen setiap wahyu mudhun iku ditulis. Ono orang-orang sing memang menjadi juru tulis Kanjeng Nabi, dan ono orang-orang sing tidak menjadi juru tulis Kanjeng Nabi tapi menulis untuk dirinya sendiri. Ya setiap ayat mudhun iku Kanjeng Nabi merintah untuk ditulis oleh pencatat-pencatat wahyu Kanjeng Nabi. Terus ada orang-orang sing secara resmi bukan pencatat wahyu Kanjeng Nabi, tapi mereka menulis untuk dirinya sendiri. Ditulis di mana Al-Quran pada waktu itu? Ditulis nang pelepah kurma, ditulis nang ngoni watu sing tipis. Nah, kemudian sing menyusun ayat koyok sing kula kali sampean maca sak mangkin niki, mulai Fatihah dan seterusnya dan berakhir Qul a'udzu birabbin nas, sing meletakkan susunan itu Kanjeng Nabi. Paham nggih? Nah, Al-Qur'an itu ditulis dan dibaca itu tidak sama dengan susunan muduni. Maksudnya Al-Quran itu tidak ditulis sesuai urutan mudun. Al-Quran itu tidak ditulis sesuai urutan muduni. Contohnya surat Al-Alaq ini. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Iku ayat pertama mudun. Itu malam ya'lam. Tapi ditulis dan dibaca surat Al-Alaq iku tiba akhir. Paham ya? Pertama Fatihah. Nah, sopo sing meletakkan susunan seperti itu? Kanjeng Nabi. Berarti ayat itu mudun ditulis terus Kanjeng Nabi merintah. Ayat iki delen setelah ayat sing unine iko. Ayat iki delen sing unine mari ayat iko. Nah, sing memberi nama surat ya Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi ayat itu mudun ditulis nengoni tempat kurma, kan disusun atas perintah Kanjeng Nabi. Peletakan ayat itu atas perintah Kanjeng Nabi wahyu itu Gusti Allah, tapi belum terbukukan. Nah, apa kok Al-Quran tidak ditulis dalam satu buku pada zaman Kanjeng Nabi? Karena Kanjeng Nabi khawatir engko ayat kadung ditulis kemudian ono perubahan hukum. Ayat kadung ditulis kemudian ono perubahan hukum. Nekon sing bae ono sing kuliah apa ini ngono ya. Ono bab nasakh mansukh ya. Ayat itu dihapus hukumi. Tapi bacaane sing ono sing ayat itu memang dihapus sak bacaane sak hukum. Nah, Kanjeng Nabi khawatir engko wis kadung ditulis kemudian ternyata mudun wahyu sing menghapus ayat tersebut. Nah, kan dadi repot engko. Dihapus, ditetepno, ya kan? Kaya ayat zina mukson. Ayat zina mukson itu kan ono ayat itu, tapi udah dinasah. Hukumnya seono tapi ayatnya dinasah. Mbok iku wis hikmah Gusti Allah sing. Nah, ya karena akan terjadi kesulitan yo nek kapan ayat itu ditulis kemudian
Gusti Allah nurno ayat sing kemudian menghapus ayat sing sudah ditulis repot. Maka zaman Kanjeng Nabi Al-Quran itu tidak ditulis dalam satu buku sampai Kanjeng Nabi meninggal. Sampai Kanjeng Nabi meninggal, Al-Quran itu ditulis tercecer nanggoni pelepah kurma, nanggoni yaitu mau batu sinipis dan seterusnya, no kulit. Kemudian pada zaman Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah, itu terjadi perang, jadi perang Yamamah. Perang Yamamah itu perang antara umat Islam karo orang-orang murtad. Dikatakan murtad karena menolak membayar zakat pada zaman Sayyidina Abu Bakar. Alasannya Kanjeng Nabi wis sedo, wis gak wajib bayar zakat. Gua alasannya. Maka itu hukumnya murtad karena mengingkari fardu dari fardu agama. Maka Sayyidina Abu Bakar ngutus pasukan. Maka terjadilah perang. Nah, waktu itu 70 khufat itu jadi korban. 70 penghafal Al-Quran itu meninggal ini peperangan itu mang. Maka Sayyidina Umar itu prihatin. Wong perjuangan itu tetap berjalan, ya kan? Perjuangan itu tetap berlangsung, kemudian kapan terus peperangan kan terus berlanjut ya. Nah, kemudian khufat sing mati. Nah, maka Sayyidina Umar khawatir iku ono ayat-ayat sing ya kan sing hilang. Ini ditulis dalam satu buku. Ini sering cerita akhirnya Sayyidina Umar mau nang Sayyidina Abu Bakar memohon supaya Abu Bakar menunjuk seseorang untuk menulis Al-Quran. Sayyidina Abu Bakar Kak Wani, wedi, polanya apa? Ya iki mang pola di Kanjeng Nabi tidak pernah ngelakoni dan Kanjeng Nabi Kak wasiat. Maka Sayyidina Abu Bakar wedi, kapan hal ini menselisih Rasulullah. Kak Wani Sayyidina Abu Bakar. Dibarani mana Sayyidina Umar pancet Kak Wani sampai dibarani ping telu Sayyidina Umar diyakin Sayyidina Abu Bakar. Terus akhirnya pendapat Sayyidina Umar mau diterima Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Abu Bakar ngutus jenenge Zaid bin Thabit. Iku salah satu pencatat wahyu Kanjeng Nabi dan iku salah satu sahabat sing hafal Quran 30 juz. Jadi sahabat iku yo akeh sing hafal Quran 30 juz, yo ono sing gak hafal kabeh. Ono sing hafal kabeh, yo ono sing gak hafal kabeh. Lah Zaid bin Thabit iki termasuk sing hafal Quran dan pencatat wahyu pada zaman Kanjeng Nabi. Kemudian Zaid bin Thabit menulis ayat itu, menulis Al-Quran itu sumbernya dua. Ya, siji bersumber dari hafalan. Artinya ayat itu yang ditulis ini ada di dada para sahabat. Ayat itu ono dodoi para sahabat. Kedua, ayat itu mau sing kabeh ditulis iku mau ono catatan. Jadi maksudnya ini, ayat itu setiap ayat sing kabeh ditulis iku sumbernya kudu loro. Siji memang dihafal, loro dikuatkan dengan tulisan. Jadi sumbernya loro, hafalan sampai dikuatkan sampai tulisan. Paham, Rek? Nah, ini duduno apa? Duduno validitas Al-Quran. Duduno otentitas Quran. Ya kan? Jadi gak ngene, gak pas Zaid bin Thabit itu kurang hafid Quran, akhirnya cukup buku situ orang mengkurep ditulis kepapalane dhewe sampai kula berbelis gak ngono. Walaupun Zaid bin Thabit itu hafal Quran, tapi ketika beliau mengumpulkan Al-Quran itu gak pas nulis dhewe sampai mengkurep mulai alif lam Al-Fatihah alif lam mim sampai kula berbelis gak. Tapi setiap ayat sing kabeh ditulis iku kudu
dihafalkan sahabat, ada pada hafalan sahabat, dan kedua itu ono tulisan. Baru ditulis. Wes sampai selesai. Nah, ketika itu selesai ditulis, maka itu disimpan Sayyidina Abu Bakar. Kemudian pada perjalanannya mushaf situ itu mau ono nanguni Hafsah, Siti Hafsah karwani Kanjeng Nabi. Nah, Quran itu mari ditulis. Iku gak diperbanyak di kayak masyarakat sehingga saben wong maca enggak ada korban ditulis Abu Bakar terus diperbanyak. Ditulis zaman Sayyidina Abu Bakar ya mek situ iku disimpan Sayyidina Abu Bakar, kemudian disimpan Siti Hafsah. Wis. Pada zaman Sayyidina Utsman jadi khalifah. Ya, Sayyidina Utsman jadi khalifah. Itu kan kekuasaan Islam semakin luas, semakin luas. Nah, sahabat karena kepentingan agama dan kepentingan ilmu, itu mencar. Asalnya kan sahabat itu konsentrasi nanti. Pada zaman Kanjeng Nabi, kabeh sahabat yo nang Madinah kok niku. Zaman Kanjeng Nabi, kabeh sahabat iku nang Madinah kabeh nang Madinah. Nah, ketika Kanjeng Nabi sedo, itu sahabat mulai mencar. Pada zaman khilafah Abu Bakar, Umar, Utsman, Utsmani, sahabat itu kemudian mencar untuk keperluan apa? Keperluan agama, keperluan ilmu. Karena sahabat ini santri ini Kanjeng Nabi, ya iki sing gawa ilmu. Morono-morono negara-negara sing ditunduknya anyar, negara-negara anyar iku morono-morono. Ya kan? Sampai saat bin Abi Waqqas iku lho, nang di Pasariani, nang Cina. Saat bin Abi Waqqas iku makami nang Cina. Ya kan? Ya apa waduh antara Medina sampai Cina iku gak ngerti dibayang. Lho iku nokono maka untuk keperluan ilmu, keperluan agama ini sahabat itu berpecah. Nah, kemudian penduduk negara itu mau mengambil bacaan Al-Qur'an teko sahabat itu mau. Jadi sahabat itu merono-merono rek mengajarkan Al-Qur'an, menyampaikan Al-Qur'an. Maka penduduk setempat itu belajar membaca Al-Qur'an, mengambil bacaan Al-Qur'an dari sahabat yang ada di tempatnya. Wis. Karena bangsa Arab itu dari berbagai macam suku, berbagai macam bangsa, itu punya dialek yang berbeda-beda. Ngerti kan? Punya dialek berbeda-beda. Gampangane wong Surabaya ku ya cara Jawa. Wong Nganjuk ya cara Jawa, padha ae. Wong ngono Kediri ya cara Jawa, Magelang ya cara Jawa. Tapi kan beda dialek wong Jawa. Wong Surabaya ambek wong Nganjuk beda. Nek wong Magetan yo beda. Ya padha Jawa itu beda dialek. Padha ado Surabaya ambek Nganjuk. Terus semua ambek Rungkut lho. Padha Surabaya dialek ya beda. Terus semua ambek Rungkut. Iya hari. Maka cara gampang ngene bangsa Arab itu wae suku sing beda-beda, mereka punya lahja yang berbeda. Karena mereka punya lahja yang berbeda, maka mereka kemudian mempunyai cara membaca yang berbeda. Cara membaca itu berbeda. Dan perbedaan iki karena apa? Karena perbedaan lahja sehingga mengucapnya beda. Duduk perbedaan karena riwayat. Nek perbedaan karena riwayat itu koyok wadduha, semuanya wadduhi, ono semuanya ida syamsu kuwirat, ida syamsu kuwirat, ono ya'mal, ono tamal, koyok noni jalale niku. Itu berbeda karena perbedaan riwayat. Dan niku kabeh riwayat itu riwayat mutawatir. Itu riwayat sabah, riwayat mutawatir itu gak menjadi bahasan kita. Sing jadi bahasan kita adalah perbedaan sing muncul karena perbedaan lahja. Nah, ketika perbedaan bacaan iki ya, iku gak
kumpul dalam satu tempat gak masalah. Wong Arab sebelah kono mocong ini, Arab sebelah kono mana mocong ini berbeda, tapi gak kumpul gak masalah. Ketika kumpul jadi masalah. Nah itu terjadi ketika Sayyidina Utsman itu ngutus pasukan nauni Armenia sampai Azerbaijan. Lah nauni jurune pasukan itu mang yo terdiri dari berbagai macam orang Arab, berbagai suku bangsa Arab ini mau berkumpul dalam pasukan Islam itu mau. Kemudian ketika membaca Quran, nah, beda terusan. Karena beda, ya biasa. Wong merasa paling benar dirinya. Akhirnya kekeran itu mang urusan membaca Al-Quran sing lahja beda itu mau lho. Akhirnya kekeran. Maka kemudian Mu'adz bin Jabal, salah satu sahabat Kanjeng Nabi itu laporan nang Sayyidina Utsman. Kemudian Sayyidina Utsman Joko ya ngutus supaya Joko mushaf sing biar ditulis ambek Zaid bin Thabit sing disimpen Sayyidina Abu Bakar, kemudian disimpen oleh Siti Hafsah, itu kemudian dijogo ambek Sayyidina Utsman. Nah, itu terus disalin, diperbanyak, disalin menjadi 7 mushaf. Sing 7 mushaf itu ditulis dengan lahja Quraisy. Lahja Quraisy patokan. Karena Kanjeng Nabi dawuh unzilal Quran ala lughati Quraisy. Quran itu diturunkan dengan bahasa Quraisy. Ya, lahja Quraisy. Maka ditulislah disalin menjadi 7 ya, 7 mushaf. Kemudian 7 itu mau dikirim nangoni Mekah, nangoni Yaman, nangoni Syam, nangoni Bahrain, nangoni Kufah, nangoni Basra, terus di dalam Madinah situ itu yang mau Kufah, Basra dan seterusnya itu mau. Nah, untuk apa? Untuk meredam perbedaan ini mah. Jadi Al-Quran ditulis pada zaman Sayyidina Abu Bakar, itu motifnya adalah khawatir Quran ini lenyap. Maka disalin pada zaman Sayyidina Utsman itu karena meredam perbedaan membaca iku mau. Wis kembali lagi soal bid'ah iku mau. Lah iku mau kok zaman Kanjeng Nabi. Lah iku jenenge bid'ah. Tapi iku wajib ditulis. Nek gak ya aku ambek sampean, kula kali sampean gak kenal Quran. Ngira ngono. Nggih. Ngomong gandoli bid'ah, zaman Kanjeng Nabi gak ditulis, nek tulis iku bid'ah. Nek bid'ah iku mlebu neraka. Ku sampean kudu ngapal Quran kabeh. Lah ya apa? Zaman Kanjeng Nabi gak ditulis dalam satu buku. Nek nulis berarti bid'ah, nek bid'ah berarti dolala. Nek dolala berarti mlebu neraka. Oh, nek nulis Quran satu buku berarti gak ada mlebu neraka. Umpama ngono lho ya, kuman bid'ah iku ngene ku mau. Ya wis sampeyan ngapalno Quran. Nggih, Quran iku angel jawab sampeyan takon harus ngapal Quran. Baula ta ngapal. Wis jus 7 gak mari-mari. Setahun wajib jus 7 kowe. Kowe iki ditandani iki ilang, iki ditandani sing iki ilang. Baula. Angel iki. Pun niku contone bid'ah wajib. Bid'ah kalau zaman tapi wajib dilakoni. Nek gak dilakoni ya hilang wis agama iki. Quran lenyap. Nah niku bid'atun wajib, bid'ah wajib. Nah sing kedua bid'ah mandubah. Bid'ah dalam pengertian gak ono zaman biyen. Zaman Kanjeng Nabi kok ono. Zaman sahabat juga ono. Tapi dianjurkan dilakukan bid'ah iku mau. Contohnya apa? Ya contoh nih bangun pondok, nggawe pondok, gitu kan. Ono ta? Zaman Kanjeng Nabi pondok pesantren Nabi Muhammad gak ono. Gitu. Zaman ini zaman sahabat ono ta? Pondok pesantren Abu Bakar As-Siddiq, apa pondok pesantren Sayyidina Umar. Wis ono, gak ono. Tapi itu dianjurkan dilakukan untuk apa?
Yo menjaga ilmu iki. Kalau pondok, kalau ilmu agama, kalau ilmu agama hilang pasti. Termasuk penulisan ilmu, membukukan berbagai macam disiplin ilmu agama iki. Apa sampean kira zaman Kanjeng Nabi ono ilmu tajwid? Sahabat nulis ilmu tajwid. Ka ono. Biyen maca Quran ya teko gurune. Jenenge ikhfa iku lah istilah dibukukan, istilah ikhfa. Nek biyen yo gak wis sahabat kudu Kanjeng Nabi maca ya apa ya sik kok ditirakno wis kaya ade biyen nang guru jaman biyen. Nggih. Apa ono zaman sahabat fa'ala yaf'ulu fa'lan fa huwa gak ono apa ono sahabat lalaran tasripan gak ono. Ono pas sahabat ngaji al-kalam yo gak ono. Lah kemudian disiplin ilmu itu ditulis supaya apa? Supaya ilmu ini terjaga. Nah, ilmu terjaga, ya ono ahlul ilmi. Nah, ahlul ilmi terjaga, ya agama terjaga. Kan tulisan ini. Nah, itu bid'ah, ya bid'ah. Coba Kanjeng Nabi kono. Tapi iku manduba, itu dianjurkan, dikerjakan. Sehingga sampai saiki wong gawe pondok, nulis sampai saiki. Itu bid'ah, tapi bid'ah yang dianjurkan. Nomor 3, bid'ah mubahah. Bid'ah dalam pengertian Kanjeng Nabi gak nglakoni. Tapi itu boleh. Contohnya apa? Contohnya itu adalah longgar di dalam hal makan dan berpakaian. Melonggarkan diri dalam urusan mangan dan berpakaian dan bertempat tinggal. Contohnya ini, Kanjeng Nabi niku sing didhahar niku mboten werna-werna. Malah ing hadis Siti Aisyah iku ngendikaken bahwa Kanjeng Nabi iku belum pernah kenyang 3 hari berturut-turut. Kanjeng Nabi niku mboten nate kenyang 3 hari berturut-turut. Bulan kesaksian Siti Aisyah bahwa kami berkali-kali berpuasa dan tidak mendapatkan kecuali air dan kurma illal aswadan, gak buka kecuali jadi buka mau kurma ambek banyu. Maka irgese Kanjeng Nabi itu daharane gak warna-warna. Pahami. Lah nek saiki dhewe ana ratu bahan, ya iku bid'ah jeneng. Ono kule, ono krengseng, ono otak-otak, ono apa sing mau macam-macam. Piringnya, nota piringnya bingung kabeh. Iki barang piring iki ora las piring. Mau macam-macam. Gak ono zaman Kanjeng Nabi iku. Berbagai macam hidangan warna-warna itu Kanjeng Nabi gak nglakoni ngono. Berpakaian dan seterusnya, bertempat tinggal juga. Kanjeng Nabi gak nglakoni. Tapi nek kula karo sampean nglakoni, ya oleh. Bid'ah, ya bid'ah. Kanjeng Nabi kan gak nglakoni, berarti bid'ah. Oleh ya oleh. Iku jenenge bid'ah tapi mubah, bid'atun mubah. Sing nomor 4 iku bid'atun makruha. Bid'ah hukumi makruh. Apa contohnya? Contohnya ini. Kanjeng Nabi niku nek nginum niku lenggah. Kecuali nginum zam-zam. Nek nginum zam-zam disunahno berdiri. Kanjeng Nabi nek nginum niku lenggah, nggih. Nah niku lah sampean nginum ngadeg. Nah niku makruh. Kanjeng Nabi gak nglakoni, iku jenenge bid'ah. Tapi gak haram. Makruh. Karena sebaiknya itu lungguh iku mau. Yes. Yang terakhir bid'ah muharramah. Bid'ah sing statusnya adalah haram. Apa ya wae bid'ah haram. Wis pokoke gak nututi syariat berarti ku bid'ah, berarti ku haram. Wis niku macam-macam bid'ah. Ngoten iki.
Lah terus ya apa ana hadis iku? Kullu bid'atin kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Kullu muhdatsatin bid'ah. Setiap hal yang baru itu adalah bid'ah, jadi kanjeng Nabi. Wa kullu bid'atin dhalalah, setiap bid'ah itu adalah dhalal. Nok kene lho sing akeh wong ngeyel lho gini gitu. Karena apa? Karena memahami hadis tidak sesuai dengan yang difahami oleh para ulama. Wis, redaksi ini hadis itu kan secara harfiah ya. Secara harfiah. Kullu niku semua. Kullu muhdatsatin bid'ah. Semua hal yang baru itu bid'atun, bid'ah. Wa kullu bid'atin, dan seluruh bid'ah, wong kullu ini seluruh, setiap. Wa kullu bid'atin dhalalah, setiap bid'ah itu seluruh bid'ah itu sesat. Itu harfiah. Lah, terus coba ulama memahami hadis ini. Dawuh Imam Nawawi di Syarah Muslim iku mau. Iki jenenge amun makhsusun anhul ba'd. Maksus anhul ba'd. Redaksi ini umum, tapi di situ ada pengecualian. Jadi ini kapan ini kitab-kitab usul fikih ono bab maksus anhul ba'd. Iku baik noni Quran ono. Maksus anhul ba'd iku Quran ono, noni lafati hadis ya ono. Iku maksus anhul ba'd iku lafat redaksi ini umum. Tapi di situ ada pengecualian. Paham ya? Ya contohnya ini mau. Nek kapan setiap yang baru itu bid'ah dan setiap bid'ah itu dolalah tanpa pengecualian. Wes gak harus mlebu swarga. Mlebu neraka kabeh. Kan kullu dolalatin finnar. Semua bid'ah itu sesat, semua sesat itu masuk neraka. Nek pemahaman nih, kamil pemahaman nih para ulama ngarang dhewe kaya wong sing seneng bid'ah iku mang dengan hadis iki mau kabeh mlebu neraka kabeh swarga sepi tuwas pangeran gawe swarga ardu was samawati wal ard fasaru ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardu was samawati wal ard. Berlomba-lombalah kalian kepada pengampunan Tuhanmu dan kepada surga yang lebarnya, luasnya seluas 7 langit 7 bumi. Lah iku tuwas pangeran gawe ngono iku. Nek kapan apa bid'ah diarteni ngono iku mangsale. Lah sapa sing mlebu swarga? Neraka kabeh. Tahlilan bid'ah, dolalah neraka. Yasinan malam Jumat bid'ah, dolalah neraka. Maulid bid'ah, dolalah neraka. Iki sapa sing mlebu swarga katene? Nggih. Sawapi swarga akhire. Bapak cuma lebih swarga ijen tolak. Jangan akan joni. Kayak apa? Nek nggawe hadis iku mau memahami ini tidak seperti yang dipahami oleh ulama. Maka nek memahami Quran, yo pahami sesuai dengan pemahaman ulama. Atau tidak menabrak kaidah-kaidah ulama yang ahli pada bidang tafsir. Kan sembarang karena ilmu nih. Kok nggak jajan ono ilmu nih kok. Nggak jajan ono ilmu nih, kayak oma ono ilmu nih, sembarang ono ilmu nih. Quran ya ono ilmu nih, maka ono jenenge ulumul Quran. Maka memahami Al-Quran ya sesuai dengan pemahaman ulama atau setidaknya tidak menabrak kaidah-kaidah ilmu Quran. Memahami hadis ya ngono, memahami sebagaimana pemahaman ulama. Nek gelem memahami seperti pemahaman ulama, akhirnya ngono iku mau. Dalam redaksi ini hadis iku mau. Ya padha ae mbek iku. La yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dzarratin min kibrin. Tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada sedikit zarah kesombongan. Aku kepengin nah wong sing kono kesombongan blas atine. Pastilah uangku busak
Nit mbok sak pucuke kuku ana mesti rasa-rasa ngono iku. Emang bener apa kabeh lah. Ya kan. La sholata fi jahril masjid illa fil masjid, tidak ada salat bagi tetangga masjid kecuali di masjid, berarti dia salat mau Makassar. Kayak ngono iku mau misalnya. Artinya akeh hadis-hadis iku sing apabila kita memahami iku dari sisi redaksi ini tanpa melihat bagaimana ulama memahami hadis itu, memang akhirnya ada salah dalan. Wis bagaimana termasuk hal sing dikhawatirkan menjadi sebab suul khotimah itu adalah melakukan bid'ah dengan penjelasan sing tak jelas iku mau. Nah, iku mau dawuh Imam Nawawi noni syarah Muslim. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.